C'est l'histoire d'un homme qui tombe d'un immeuble de 50 étages. Le mec, au fur et à mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute, c'est l'atterrissage. La cité des Muguets a vécu cette nuit au rythme des émeutes. Jusqu'au milieu de la nuit, une centaine de jeunes a littéralement assiégé le commissariat de police. Nous, on n'a pas d'armes, on a que des cailloux. Les batailles rangées ont fait 14 blessés du côté des forces de l'ordre. 33 émeutiers ont été arrêtés. Il y a 2 jours, il avait sévèrement blessé un jeune de la cité pendant une garde à vue. Mais Abdel Isha est toujours en observation à l'hôpital Saint-Georges, où son état est jugé grave par les médecins. 아랍계 이민자인 사이드는 압델의 친구였습니다. 시위가 벌어진 다음 날 아침, 사이드는 경찰의 차에다 그래피티를 남겨놓았죠. 유대계 이민자인 빈츠는 아직 자고 있었는데 두 사람은 어젯밤 시위에 참가했습니다. 이들이 사는 지역은 박리오라 불리는 지역으로 주로 이민자들과 빈곤계층이 거주하는 파리 외곽에 위치한 슬럼가였죠. 밖으로 나간 두 사람은 또 다른 친구를 만나러 체육관으로 향하는데 아프리카계 이민자인 위베르의 체육관은 어젯밤 폭동으로 인해서 엉망이 돼버렸습니다. 이들은 중태에 빠진 압델의 친구들이었고 경찰에 대한 복수심에 타오르고 있었죠. 복싱으로 성공하고 싶었던 위베르였지만 생계를 위해서 마약도 팔아야 했습니다. 세 사람은 동네 친구들이 모이는 아지트로 향하는데 지금 이곳에서 가장 큰 화두는 경찰이 총을 잃어버렸다는 소문이었죠. Arrêtez la musique. Allez, on se calme. Très bien que vous ne pouvez pas monter sur les toits. Alors il faut descendre. C'est bon, tu vas t'y prendre comment pour nous faire des descendre? Toi tu descends. Toi tu descends. 형들은 아직 어린 친구들을 내려보내고 Mais c'était grave, elle était dans la chambre. Tu la connais la meuf? Bonjour messieurs, c'est pour la télé. Cette nuit, est-ce que vous avez cassé quelque chose? Pourquoi vous descendez pas de la voiture là? On n'est pas à Thoiry ici. 이번에는 사이드가 빌려줬던 돈을 받으러 왔는데 J'ai pas eu tes thunes, je sais pas moi qui tes thunes. On va voir si vous avez des petits copains là pendant que vous étiez dehors. 50 000 francs, comment je fais maintenant pour travailler? Les émeutes les mecs. Mais je m'en fous, moi je le connais pas moi. Alors l'enculé, moi j'étais juste à tes couilles, ils m'ont pas mes fils les filles. Eh ouais, mon argent toi, c'est saut. C'est Astérix qui a ton argent, voilà. Vas-y, lève-toi, demande toujours partout là. Lors de ces violents échanges, 그리고 빈둥거리던 친구들은 지나가던 압델의 형들을 보게 되죠. C'est le frère d'Abdel. Ils ont un fusil à pompe. Vous voulez pas qu'on passe voir Abdel à l'hôpital? J'ai un truc à vous montrer avant. Comment il est mortel en vérité, putain. 경찰에 총을 주운 사람은 빈츠였습니다. Parce que tu te crois en mission? Tu te barres en couille grave, Vince. 위베르는 위험할 수 있음을 직감했고 총을 숨기고 가려던 빈츠는 마음을 바꾸고 바지에 숨기죠. 세 사람은 압델을 면회하러 왔는데 Excusez-moi les gars, vous pouvez pas rentrer là. Ouais, vas-y, c'est un ami. Non, mais laissez-nous rentrer. Voilà, s'il vous plaît. Laissez-moi toi. Tu veux mettre une balle? Vas-y, sors ton flingue de merde là. 그때 사이드가 경찰에 붙들리게 되고 사이드와 친분이 있던 형사가 사태를 수습하려 합니다. Ils ont simplement fait leur boulot les gars, c'est tout. Allez, arrête quoi? Fais leur boulot quoi? Arrête tes conneries espèce d'imbécile là. Chaque fois tu ramènes ta merde là. La majorité des flics dans la rue sont pas là pour vous taper, ils sont là pour vous protéger. 사이드를 빼내기 위해 경찰서에 도착하는데 어젯밤 폭동으로 인해서 경찰들의 적개심도 극에 달해 있었죠. Surveille ta mère toi-même, connard. Pour toi mais pour ton frère imbécile, j'ai pas envie que tu te découpes en morceaux dans une cave. J'ai appris pour la salle de boxe. Hein. Si tu veux je peux te pistonner pour avoir d'autres subventions. Essaie de garder la tête froide, d'accord? On va essayer. Tu lui serres la main, toi. Alors vas-y, tire-lui une balle toi si tu veux. Mon chien, putain, quoi. Parce que je te croyais pas aussi teubé pour le garder sur toi. C'est ça. 화가 난 위베르는 집으로 돌아갑니다. 집안의 모든 남자들은 감옥에 gat혀 있었고 Au fait,
위베르는 어느새 가장이 되어 있었죠. Je vais partir d'ici, putain. 그는 폭동에 참가하지도 않았고 경찰과 싸울 생각도 없었습니다. 하지만 숨막히는 현실은 도무지 답이 나오지 않았죠. Tue trop sa mère. 빈츠는 할머니의 심부름을 하기 위해 사이드와 슈퍼에 들리고 집으로 돌아가서 사이드의 머리를 깎아줍니다. C'est pas ce que t'as fait là. Regarde, je te jure, sur la tête de ma mère, ça va, ça va. On les connaît, de la confiance, hein. Voilà. Tu vois? New York? Ouais. Mais de quel New York tu parles? C'est ça la mode à New York? 또 다른 아지트로 향하는데 그곳엔 위베르도 와 있었죠. Comment tu parles à mes copains? Bah attends, je parle à ma femme comme je veux. D'abord, tu ne parles pas du tout comme ça. C'est quoi là? 압델의 가족들은 경찰을 습격하고 흥분한 사람들이 몰려드는데 위베르가 나서서 그들을 막아세우고 Bougez pas. Le bâtard, je te jure, il bougeait pas, il a chié dans son ben, je jure. Hubert, t'as fait trop fort, cul. Vous deux, je sais pas, et moi je vais téléphoner, faut que j'aille récupérer mon blé. Ouais, la trace d'Astérix, s'il te plaît. 총에 대한 문제로 두 사람이 다투게 되는데 Allô? Vouloir tuer un keuf, c'est vraiment une connerie. J'ai dit que si Abdel y passe, Et le gars, il croit qu'on va passer nos dimanches, il lui a porté des oranges derrière les barreaux, c'est ça? je vais rétablir la balance et je te shooter un keuf. S'il crève un keuf, ça fait qu'un keuf de moins, oui ou non? La haine attire, attends! La haine attire! 그때 어떤 노신사가 iya기에 끼어들고 qui s'appelait Grunwaldzki. On était déportés ensemble en Sibérie, qui traverse la steppe glacée pendant 2 journées. Mais le problème, c'est que pour se soulager, et le seul moment où on s'arrêtait, mais Grunwaldzki était très pris. Il préférait aller un peu plus loin. Donc le train. Alors je le vois qui sort de derrière Émission. Je le tends la main. Fois, quand il me tend les siennes, qui tombe sur ses chevilles. Grunwaldzki mort de froid. Pourquoi il nous a raconté ça? Pourquoi il nous a raconté ça? 주소를 알아낸 사이드는 친구들과 함께 돈을 받으러 갑니다. Vous faites 100 mètres et puis vous y allez, vous tombez dedans. Putain, comme ils sont polis les keufs ici. Je sais pas, toi je connais qu'Astérix comme nom moi. 그리고 드디어 아스테릭스를 만나는데 C'est pas un appart ça, c'est un château tu veux dire. 그는 마약을 팔아서 많은 돈을 벌었죠. Mon oseille. 그때 빈츠가 총을 만지려 하는데 Pour les enfants, ça c'est mon flingue. 빈츠는 자신의 총을 보여주고 Une balle. Bim! À toi. Bah fais-le. Moi je te vois, fils de pute, c'est moi, je t'encule. Calme. Tes mains. Eh ouais. 그들에게 멘토가 되어줄 수 있는 어른들이 없었습니다. 결국 돈도 받지 못하고 집에서 쫓겨나는데 건물 앞에는 경찰들이 있었습니다. 빈츠는 혼자서 도망가 버리고 두 사람은 경찰서에 끌려가게 되죠. 그때 도망간 빈츠는 영화관으로 숨어들고 두 사람은 영문도 모른 채 경찰들에게 괴롭힘을 당합니다. On va rater notre dernier train là. 영화관에서 나온 빈츠는 다른 무리와 합류하는데 Ils m'ont trop cassé les couilles ce soir. C'est un kiff. Pas le droit de la regarder. T'es mal virage, t'es mal virage. 그때 일행은 클럽에서 거절당하고 Qu'est-ce que tu fais avec ton grenade?
그가 손에 넣었다고 생각했던 권력은 두렵게 느껴지기 시작합니다. 경찰서에서 나온 두 사람은 막차를 놓치게 되는데 C'est quand le prochain? Demain matin. 빈츠도 합류하게 되죠. Tu devais combien, Astérix? 500 francs. Putain, toute cette merde juste pour 500 francs. 새 친구는 정처 없이 밤거리를 걸어가는데 On y va, on y va bien. 불 켜진 미술관으로 들어가 봅니다. Hubert. Il sera connu quand il aura 18 ans. 그들에겐 너무도 생경한 문화였고 공짜 음식으로 배나 채우기로 하죠. 그때 사이드가 여자들에게 관심을 보이고 Mon copain, il est trop romantique, il est trop timide. Non, mais il est super cool, hein. Salut les filles. On peut faire un truc. C'est moi, Saïd. On se voit plus tard, on se Ah ouais, siloche. d'accord. Vous êtes agressif, comment vous voulez qu'on vous respecte? Quoi? Moi, je te parle à toi. 결국 소란을 일으키게 되고 쫓겨나게 됩니다. Non, de quoi tu parles là? J'ai taxé la carte bleue du bouffon près du bar. 위베르는 지갑을 소매치기 했지만 Allez, ça va. Quoi, les taxis prennent pas la carte bleue. Mais Phoenix. 아무짝에도 쓸모없게 됐고 세 사람은 차를 훔치기로 합니다. Putain, qu'est-ce qu'il fout là, celui-là, oh? 지나가던 불황자였습니다. Tu mets le fil rouge sur le fil vert, là. Saïd, il a raison. Vous voyez? 하지만 운전을 할 줄 아는 사람이 없었고 그때 경찰이 나타나게 되죠. Ah putain, des fois on sent peu de choses, des fois, je te jure. Putain. 그들은 옥상에서 쉬어가기로 하는데 Dis-moi, il y a des bombes. Eh, je vois des skins. Regarde. bah le bas! Toi du cam qui tombe d'un building de 50 étages. Jusqu'ici, tout va bien. Tu vois, c'est comme nous à la Tessie. Putain, je me sens comme une petite fourmi perdue dans l'univers intergalactique. 분노로 가득한 나락 같은 인생은 도무지 앞이 보이지 않았습니다. Oh putain, va faire tes conneries ailleurs, putain. Regarde-les, tous ces beaux qui se laissent porter par le système. Raciste. 그들은 학생도 노동자도 아닌 그저 소외당한 실업자일 뿐이었고 주류 사회에서 외면당한 분노는 사회를 향해 커져가고 있었죠. 깜빡 잠이 들어버린 사이 빈츠가 사라지고 Quoi? Eh, d'où tu me mets des claques? Qu'est-ce que j'ai fait, moi? Oh! Vas-y, Saïd, aide-moi sans déconner, aide-moi. Tu es un queue, vas-y, te gêne pas pour nous. On se casse. Et moi, je suis un con, qui je suis, d'où je viens? C'est toi, fils de pute, qui nous a. T'étais sur le toit, tu nous as. 두 사람은 스킨헤드들에게 둘러싸이게 되는데 빈츠가 나타나 두 사람을 구해줍니다. La gueule, toi aussi, dans le fond, tu crois que j'ai que de la gueule? Tu crois que j'ai que de la gueule? Laisse-le! Il y a de bons flics, tu Ta vois, gueule. mais un bon skin, c'est un skin mort. Putain, tire! Venge Abdel! Vas-y, tire! Bon, à demain. Vince. Allez, tiens. 드디어 빈츠는 총을 내려놓게 되고 긴 하루가 마무리되나 싶었지만 이들의 앞에 경찰이 나타나게 되고 Là, tu flanques moi, hein? Qu'est-ce que tu fais, là? 경찰은 실수로 빈츠를 죽이게 되고 C'est l'histoire d'une société qui tombe. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. C'est l'atterrissage. 95년에 개봉했던 증오는 박리우 영화의 시초격인 작품입니다. 이민자, 인종, 소외계층에 대한 이야기를 본격적으로 시작하였고 이후 수많은 작품들에 영향을 주게 되었죠. 증오는 여러 가지 상징과 이야기들로 이들의 현실을 표현하게 되는데 특히 노신사가 들려준 이야기가 인상 깊게 다가왔습니다. 이야기에 등장하는 남자는 내려가는 바지를 추스리려다 기차를 놓치고 죽게 되는데 남자는 자존심을 내려놓지 못해서 얼어 죽게 된다는 이야기입니다.
마치 자존심이 강했던 빈츠에 대한 이야기처럼 느껴지기도 했지만 그는 총을 내려놓았음에도 불구하고 죽음을 피할 수는 없었고 그를 말리려 했던 위베르마저 최악의 결과를 맞이하게 되었죠. 그만큼 답이 없던 그들의 현실을 처참하게 표현했고 사회에 대한 숙제를 안겨주는 결말이었습니다. 박리우 지역에서 태어난 이들에게는 평범한 기회가 주어지지 않았고 뼛속 깊게 자리 잡은 증오는 그들을 추락하게 만들었습니다. 그리고 예언이라도 한 듯 2003년 박리우에서는 실제로 폭동이 벌어지게 됐고 프랑스의 이민자 문제는 여전히 지속되고 있습니다. 영상을 흥미롭게 보셨다면 구독과 좋아요를 부탁드리면서 저는 다음 영상으로 찾아뵙겠습니다. Mais ce qui compte, c'est pas la chute, c'est l'atterrissage. 영화 증오였습니다.